Ronghang hem ahidi along, riso nimso sok kerot. Kachenang kadom ne ne pu ne nangkacholang, ne nangkacholang, kachenang phan, ne nangkacholang. Jo. Abap ke bap kangsam sita ajakong thepik so bap ke jo la, lason alongsi bisi ke akeso do pu nang na kason ho. Jo. Bap kangsam artu. Amat non kedam ke lapu. Jo. Kardom Karbi rat. Welcome back to my no famous YouTube channel, Hilly Vlog. Yo, non abangke lapu yo karlu damji, anparke Hangsong along hedi phurkimo arlong do, lasi phurkimo arlong le pini explore dam-iklo nang ho. Oi. Ongdung. Timsik bo. Timsik paprung dolo. Jo, sarthe thana arlu dunbomlo. Anke pu jo, adim kelang me jo, langtha. Anparke non kedam ke lapu ahin jo. Jo. Lapu aphrang nangpaklanglo meme jo la. Langroi kungkung si dam jo. Hala, nakloi. Nakloi Rongphar le alo. Hala, lasi shooting loklo. Non sunbom jo, ekke dangerous. Kesun adim hedi. Jo. Oh. Hei, nakloi. Chere. Sak-ak lo ma. Hei, nakloi. Nakloi le alo jo. Jo. Ke non abang ako pu arlu thu nangpo jo. Jo. Lapu pen nangsun-etlo, hala ariri vang-etlo, anke non lapu pen pu arlu thu nangpo jo, lasi. Non karlu akam lilo jo. Oh. La la la. Ho ho ho. Ya. Charu artu lo mai tet pon nangpo. Jo. Jo. Arlu bomlang non si. Ya. Jo. Ha ha. Sangjoi lang dak. Jo. Ha pan jo, hello, oh, hello. Ha laso aharlong along lo jo. Adim ke hedi. Lasi non mat ke neli phurkimo pon seng than chola ke jo. Lang-ik tha jo. Hala bhai ning dundedetlo, rak alongsi dophronglo. So dak an abangke neli an dampo. Si nanglang-an bom tha dei ha. Finally jo, adim nangle alo. Lasi adim pulo tangte la nelitum arong adung amalo, lapen pu labangso la abi hedi, Digisir abi pu adim lo, lapen ladak abangke Longpak abi pulo, lapu abang hapu Digisir abi lapuson lo bon. Dak an bai Longpak abi pusi pukok, anpar Digisir abi puta pukok jo. Lasi hala riso atum abang dundedetlo, anke halai ho. Neli nangpaklang-ikpo kengbot hedi. Neli ta kethek-o puke kali, sitame inut banghini akesar atum nangkethan pen kachini, karjulong pensi nangkethan hedi. Lasi neli nangpaklang, ko-an ahok ne, ko-an chobai ne, labang neli sitame mo atomo along pulote labang nangthan-ikpo. Lasi labangso adim amen pulo tangte hedi, Khuni Recho akengbot ta ho. Jo, Khuni Recho akengbot ta ho la. Lasi halapu abangke saklut lo, pinso akengbot, lapu abangke arloso akengbot pu lapusonsi karju ke karjudunlong. Sitame neli ta la-an ke chinine, arleng asar ta kali apot. Jo. Jo. Lang-ik tha. Lapen kedo airi ap de pu helo jo. Pulo, pare pulo. Ke, jo, Karbi Langpi aroi le jo. Pulo jo. Jo. Asapso zoom thu chet nang pulo tangte, jo. Khuni Recho akengbot puta ho. Neli karjulong ateng pulo tangte. Sita neli ta Arleng kesar kalidet apot labang ke neli ta chini-ik-edetlo, ahok alam ko-an lone, ko-an chobai ne, ko-an ahok ne labang ke atomo arjulong pulote chinipo he. Lasi neli abang ke dak adim do, lason do pu la anatsi nangpaklang phek chotpo yo pini abang ke. Yo. Anpar ke neli dak pen aber sun thupo. Yo, komat bap akithi do o, thengpi arvo, thengpi arvo akithi hedi. Kachingjui dopik ma sak tot tot det yo. Ene kadenjar det. Puke kali he, kevang ke, joy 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 ke, talo yo. Oh, lasi non abang pu pen dampo yo. Labangso adim along ke neli aphrang hedi, labangso adim along hedi neli aphrang chanda ok nangpi a-vlog tangsi lamlo. Jongsi langle lang pute lam tha laso adim hedi. Yo, pu inut banghini dobom aphan ke yo, mepik yo. Yo, chiri arong mati la yo. Amat non abang ke pu sundunpo pu do yo. Yo. Ho, ho, ho. Yo. Photographer atum abangsi. Yo. Yo. Ekdom location mepik. Lang mepik an jo nangjo-ik tha nelitum arong ta hedi. Yo, ekdom jo harlong pu jo. Anke pu anpar hadak yo. Chu dang sang tim yo nangjo-ik tha. Lang mepik yo. Yo. Konatlo sunpo, kesak adim nalo. Ronghang Thekup along thekup pola. Ronghang Thekup. Rongbhem, Rongbhem Thekup dong. Kachinang ta do me ne pu aber nanglerok. Aya, aya, aya. Cholo. Thank you for cameraman. Okay. Take care. Ronghang hem ahidi along riso nimso sok kerot. Kachinang ta do me ne pu ne nangkacholang, ne nangkacholang. Kachinang phan ne nangkacholang. Anpar ke vlogs ington na rap tu. Anke pini neli nangpaklang ram lake Huni Recho kengbot pusi neli pesar inut abang nangthan. Lasi nanglitum aphan nangpaklang pon-iklo. Lapen abhag atum abang ke labangso kengbot aphan hedi, Bhimsum akengbot puta chethan dak bom hedi. Amat confuse pik la. Sitame phurkimo ahormu, phurkimo kengbot, ilitum Huni Recho kengbot pu amat neli nangpaklanglo lasi. Jongsi neli tomo lahai ta longthek pulo tangte neli nangpaklang-ikpo sitame neli tomo karjudamji adim abangsi longsungpik yo lasi neli hedi nanglitum aphan asapso apor nangpipo pusi neli ning thelo lasi prapjin pen neli abang bor-ipo. Lasi jongsi langmesen pulo tangte labang ke nanglitum le matha-ik nangnon lapen kanghon pen 50 bak a-likes an tame pa-ong-ik tha, likes kompikpik neli along athema video langno o bo. Lasi hedi neli abang non abang ke ningje o-elo ladak ansi ington-ik kokpo lasi. Jongsi langmesen pulo tangte kaike ason akimi lang pen subscribe-iknon lapen like-iknon lapen share-iknon tangte kadokave atum aphan ta nangchepadilo. Tata, bye bye.